hanner tymor. O, mae Mr Henry yma heddiw yma, sy'n mai, dych chi'n lew. Da iawn, diolch. Hanner tymor, ie, neis iawn cael bach o amser off. Wel, gobeithio, na falle diwrnod y nesaf, ond paratoi mi wedi bod bach o her bach fan yma. Ie, cyn i ni sôn am dy brosiect newydd, wrth gwrs, wyt ti'n dysgu coginio ag ati yn dwi ti, ti'n modd yn y dy waith di, yn dy fe? Ie, so dysgu'n ysgol gyfyn gwyr, wedi bod yn tua bot i 7 mlynedd nawr, a dysgu pawb o cyfnod allweddol Trynhawn i lefel A, a mwynhau yn fawr. Ffantastig. Y tomatos ymlaen i fan hyn, am reswm, chos bod yn newyddion yn ddiweddar am y diffyg tomatos. Felly, beth yw'r stori i'r fanna yn iawn? Mae'n syni, rili. O'n i ddim wir yn wyl bod e'n gywir, ond hyd o'n neithio res i'r farchnad lleol, yn trec eisiau gael tymach o tomatos jyst i addurno'r gwlad iddiw. A'i syni fi, dim un pecyn yna, ond mae'n amlwg bod nhw'n gweud bod y tywydd fi'n credu yn gogledd Sbaen ac ar draws. Maen nhw'n gweud bod yna diffyg mynd i fod o tomatos, pupur a cucumber. Os dim golwg sbesial ar ein... Na, mae lliw bach... Chymod, ie. Fi wedi gweld gwell. Do beth, ti'n bod yn dweud, wedi tyfu gwell yn hyn. Ie, felly, y tomatos yma'r i gorau ar hyn o bryd, lle mae'r salad cael ei wthio ochr am y gyfnod. Ond tod, ti wedi bod yn paratoi llyfr yn weithgar iawn, dwi'n cofio cyfnod clo, ti'n bod yn fan hyn yn trafod sawl gwaith, neu sawl fideo ni efo y plant yn yr ysgol. A ti wedi traws newid yna o'r fideos i'r llyfr? Ie, so, ar ôl y cyfnod clo i'w chlwyth o'r fideos yn ar Instagram, oedd cannoedd o'r reseitiad i fi, a ddim yn wastraff wedyn bod nhw jyst ar ffeil dy fi, a ffodus nes i mestyn allan a nath cwmni Atebol cytuno wedyn i cohidi'r llyfr hyn a'r ffrwyth wedi dod allan ar, so ie. A maen nhw gyd yn bethau, beth bynnag sydd â ti mewn fan yna, maen nhw'n bethau eitha rwydd i wneud yn dyn nhw all unrhyw un, nid jyst i blant, ond unrhyw un falle sydd dechrau coginio fe. Ie, chymod, y peth dda yma llyfr, mae'n hyblyg iawn, y tri adran benodol fe, so mae'r un cynt amdano gallu creu pethau o fewn 10 munud, yr ail adran ydy pethau fel chi ond yn defnyddio 10 cynhwysyn, a wedyn yr adran ola, mae ond yn cymryd 10 cam i creu, so a chi newid unrhyw beth, rili. I chi sôn yn gynharach yn fod allan llyfrau, mae'n bwysig annog plant, dwi'n tybu, i goginio'n ifanc, achos mae'n bysbardun nhw am y dyfodol wedyn yn sut i delio fo bwyd. Ie, byddwch chi'n gobeithio, mae pwyslais enfawr yn y wersi o dysgu trwy gwneud, a fel wedi ti tro diwethaf fi'n credu mae'r elfen yna, rhywbeth cryf, le mae'r plant yn mwynhau trwy coginio'r peth na, jyst ond darllen amdano fe. Ie, chai dwylo fudur o bethau yn neud o, ie. Reit, mae dy ti enghreifftiau ni fan hyn nawr, te cera ni'n tro beth i ti wedi wneud. Pen pella fanna nawr, yn y cefn cynnwysion. So, mae dyn ni tyma bach o ham fan hyn, tomatos ffres, os maen nhw ar gael fel wedwch chi nawr. Ie. Trwst pwff fan hyn a pêl mozzarella. Y reswm mae'r pesto yma, fel mae'n gweud yn y llyfr, mae modd wneud sort of fel bun pizza gyda tomato neu bun pizza gyda pesto. Yn y gyd ydy, darlapio'r darn yma o trwst yma, tymor bach o'r saws yna fe, raffu y ham a'r caws, rolio fe nôl lan a jyst torri fe'n ddarnau. Mae reina'n edrych mor neis. Expectag fydda, mae'n eich bach mwy cymlaeth o fan hyn, bod nhw, ti'n cymryd mwy na jyst un i neud nhw, mor hawdd i unrhyw un. A beth sydd ti'n yr ail un wedyn? Tyma bach, blasu tyma bach fwy o wahanol, so beth sydd yn mynd, mae trwst eto, trwst ffilo, cymryd tyma bach fwy crwnllid yn ni, caws feta, betis a sbigoglis, a gwmwys o'r un peth yna, chi'n torri lan y betis a'r feta, darlapio'r trwst yma, ond chi'n rapio nhw lan, tyma bach fel parseli, fel amlen bach falle, a dyn tyma bach o mewn i di toddi ar ei dop o fe, ac yna rhywbeth bach syml a hawdd i wneud e. Wyt ti'n gallu diwygio hwnna rhywfaint yn rhywbeth arall yn efo? Ie, yn yr un modd, allwch chi, os ych chi'n falle caws gyda rhyw fath o sliti arall, neu nod, allwch chi even rhoi y llenwad sydd ti fewn i'r pizza yma, mewn i'r amlen yna, fel sy'n na beth yw'r falle y peth da am y llyfr, chi'n gallu addasu popeth yna. A dwi'n ffantastig bod y crwst i gyd yn dod mewn pacin, sy'n rhaid ti drafferthu, just tynnu fe mas a off ti, mae'n gret ydw e. Pendant, ie. Reit, rhywbeth bach melys fan hyn nawr ten. Ie, eto, fi wedi siarad cadw fe, rhywbeth falle yn un a hanner tymor fel hynna, rhywbeth mae rhieni gallu neud y plant nhw neu un nhw mwyn lle'n unen. So, chi'n torri sgwariau bach o'r trws ffilo eto, a wedyn chi'n rhoi haen wahanol siapau ar ben tin muffins, llenwi fe gyda hifen dwbl, a fel eto, chi'n rhoi unrhyw fath o ffrwyth ar top o fe. So, be am ryw reswm yma, mae'n lot fwy cymlaeth wneud un o hynna. A ffordd ti'n disgrifio hwn, fel, sy'n ni'n gallu neud? So, ti'n coginio'r parsel ar ben ei hunan, a wedyn ti'n llenwi fe? Ie, a chymod, fel wedych chi, os chi eisiau, allwch chi roi falle un o'r llenwad sawrus na fe, hyd yn oed, chymod, rhywbeth wahanol, falle i parti neu rhyw ddigwyddiad sy'n dod ymlaen â chi. Beth sy'n siwtio? Caws, ham eto? Ie, chymod, tymach o QR, cwd o'r curry, mayonnaise, tymach fel coronation chicken, rhywbeth bach fel rhywbeth i... Bach o ham a coleslaw. Ie, bendant, ie, chymod. Mae'r hein i gyd yn edrych yn neis, a mae'n mor rwydd na'r peth yn dyfe. Mae'n nawr o'r amser falle yn hanner tymor. Mae'n teisiwch ar y cyfle ac ar brofwch. Bendant.
Ie, na fe den. A cael y plant. Os ydych chi'n gallu blasu yma? Dim bod mol lidio, sori. Dyna'n cwestiwn ryd. Rwd, da. Dim problem o gwbl. Wyt ti moyn oes? Rai melus, dwi'n cael mynd yn rai melus. Gwanten. Dwi'n dyfaru gofyn i'ch sy'n gwybod hwnnw'n ei llanas, dydw. Ydy, ti'n meddwl hwnna'n fi'n reit lawd o gris, fi'n gwybod nawr, ynddo fe? O fel, ie. Neu llawn. Diolch i ti. Reit, na'r cyfantho ni am heddi. Fori am 2:00 bydd sesiwn ffitrwydd i blant, a bydd ffasiwn gyda Huw. Yn dilyn newyddion ar tywydd nesa ar S4C. Prodas y 5,000. Fyddwn ni'n o fori am yr un amser. Tan 2:00 fori chi. Tara den, tara. Mae'n ei stesys da. Nes i'n lag. Ta, fe sy'n. Nes i beth,